Ang de Berjoni. Berjoni. Je thwinai Manoj Debbarma nini tamo kwlai? Ani angphayung. Nini angphayung. Nwng koitao khna kasa? Ang miya sarigo. 4:30 rok khna phuru khna. Lamsaka kwtal yapri nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk song, chwng tini haino hai phai sok phaikha. Miya je sarikni je patimungno twiwi je Gabodi hatio takhuk Manoj Debbarma sebok hai tongnai. Miya auto, truck malkhung bai je pherjagwi bini langma arimani, borokni nukhungono chwng tini phai sok phaijak khe, bini mang kwthwino bo naisinglai tonglaio oroni boni kami amchaini lukurok. Chwng koktwmani bisingtwi sai mankha bini ama hwnkha khe thwi thangjak, hwnkhe bini babu masa, bini babu khoroksa tongo, bini babu bo bura wngjak bini se je o Manoj Debbarma o langma arinai bini boyas se bini omor se 50 bosor, 15 year hwnkhe bini babu bo bura no chwng salai mankha hwnkhe bini babu bai bo chwng koklam salainai hai hwnkhe chwng oroni mangpili no teibo salai salai khe phunugwi tongna bagwi manjak tongni se kwrwi kwtal khe oro chini kaka hai khe ba jetha chwng soman bai chwng koklam salainai je ni phai aswk. Oh, ang to actually tongmani Agartala tongo. Thwinai khe ani jetha sosurni bwsla ani sala. Chwng ek sati no kunu kunu somoy khe phailio duty o. Tar mane o ang khe miya phailiya ekta program o thangwi nai. Ang khnakha bo gari accident wngwi thwi hwnwi abo hai ta. Emni bo jaga chakiri khlai, bo tamo chakiri khlai? Bo master chakiri khaio, Pekwarjala o. Pekwarjala o. Acha hwnkhe bo je o patimung je patimani, bo je lahar patimani, abo hwnkha khe bo office ni kiphil khai phuru da na office o thang phuru da? Bo actually duty painai bo para hapaikha. Tabo to mai ramani somoi. Haikhe bo oro mairok bagwi nai, bo to Agartala bo nok tongma ba, mairok bagwi nai bo oroni mwkhwtwng rok hai khati yakui nai thangmani ta. A jora o bo Gabodi thangwi bahai lahar pati hwnwi khwnao. Acha, bo khe tamo bai thang? Bo bike bai thango. Bini bike tamo bike tongmani? Achiever. Achiever. Hwnkhe bo oro, ono nini o kamini Agartala tongmani bwswk bisi rok wngkha na? Prai balokha bo, nok khaimani balokha, ani se swkang khlaikha bo jodio. Tamkhe year hoito ani aswk muitu kwrwi. Acha, bo miya je thangmani koita jora rogo thangmani rok abo sai de man? Ang bo hachalo tongtwi khwnama ba, aphuru 4:30 rok baiji khwna, amai time bo ta. Emni khe nono sabo, nono call khai nwng sai mankha? Ano call khaima khe ani logini bo kaisa program o chwng baglai thanglaikha. O Lembusora Bagbari bo thangjak ani logini. Haikhe ang khe ba Simna Pattabilu thangmani. Haikhe ani logini phone khai rw. Chini angphayung se hai wngkha hwnle hinwi nai. O chini ani buprangjwk sa hoka ta. Haikhe ang khe uansukha accident rok bo hai samoyik rok wngkha na hinwi nai. Ulo khe ani dol kaisa ano swnghoro, bahai nwng khobor da makha hinwi nai. Haikhe ang sakha mankha. Haikhe ani aro kaisa photo sokpaikha, kisa rohordi hinwi sawi nai. Bo ano rohorkha. Rohorkhe ang abo nairwkliya kirinai. Emon mormantik gotona. Erpore ang abono keno share khailiya, ani bwsa kusuno rohorwi, ani bwsa kusuno khe emon mane kapkha, abo sana motoliya. Ang aro thangwi bo ani bwkha santi wngliya. Ang bo sogwi drop a time o. Acha, je accident mane abo thai khe bo jaga? Thai khe Gabordi thik lamps kwrwi da, a lamps bwskango. Ekdom suja lama o. Abo actually gari ni bul. Boni kunu bul kwrwi. Acha, tama gari bai wng hwnwi khna? Tipper gari. Tipper gari. Gari o tam tom tom? Haiching kupulung. Prai somoi kintu ang a gari no nugo. Chwng duty pai thang khe ang onek somoi bono mane side nai thang ta. Hwnkhe driver rok emon bhabe speed khe chalogo, abo sana moto ya. Acha. Hwnkhe je takhuk Manoj Debbarma sana bini bumung? Manoj Debbarma. Bini nukhungo sab sabo tong? Borok dui bai, boni buphayung bo, boni buphayung bo wngkha Samol, bo bo tongo Agartala o, boni nok hwnkhe Bati Abhoynagar o, ar Manoj hwnkhe chini Ujan Abhoynagar no, toboni bono kisa part wngwi Indranagar side kwlai kha ta bo, aro nok khlai kha ta bo. Acha, bini chwrai rok hai khe ba bini bwsa bwtwi rok? Bwsa bwrwi mangnwi, okra khe taklai dentist o makha. Tei kaisa khe bo class o porikha, abo ang aswk saima suliya, jodio kintu boni bwsa maknwi bwrwi. Khoroknwi ta na? Khoroknwi. Acha, hwnkhe je Manoj Debbarma, bini buma pha, bini buma bwsa song tong? Bo chini jethi kotor thwikha, jetha kotor tongkho, bobo mane ekdom mane bura. sori hamjakya, haikhe Manoj ni bihik bo sori hamya. Bo, bono o poribar ni burden. Bono joto kisu twi tongo. Haikhe boni bai kotor bo tongo Agartala quarter o. Boni bai kotor no bo thanai maso October o Chennai twlangwi chikitsa khlai phaijak bo. Acha, o kamini bumung tamo hwnjak? Omo Sonamoni Para Rongmala. Jompui na? Jompui. PS? Jompuijala. PS Takarjala. Nini sini? Na, sorry. PS Jompuijala. Jompuijala. Nini sini? Ani bumung khe Sanjit Debbarma. Nwng bini tamo khlai? Ang boni kumui. Belai khe hambai. Hingkhe khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha bini kumuni khuk tei, je takhuk Manoj Debbarmani, bini nukhungni bo nukhungo bahai khe choli tong, bini nukhungo sabo sabo tong, bini sajwk sajla ma bwswk tong, omorok bini khuk twi swrai swrai khe saima gwnang hingkhe, chwng teibo saima lainai yang kwbangma borok, takhuk Manoj Debbarma je miya sariko truck malkhung bai pherwi bwtharjakmani no boni mang kwthwino no boni nukhungo naisinglai tongo bini takhuk bukhuk, o kamini bini takhuk bukhuk hai kwbangma bini sajwk bini takhuk, bini nana jotono oro tini oro phai naisinglaijak. Tai swrapsani yagulo no takhuk Manoj Debbarmani mang kwthwi sokphainai, bini mang kwthwi miyan talangkha GB sak nai nogo postmortem ni bagwi. Aboni bagwi no tini tai swrapsani yagulo no bini mang kwthwi sokphaina bagwi jotono amchaini lukurok naisinglaijak. Hingkhe chwng teibo saima lainai, chwng o nok rogo bini takhuk bukhuk song bai bo kok salainai, kok laimani bisingtwi bo bahai borok, takhuk Manoj Debbarma bo tamo khlai tong, omorok chwng srai srai khe sai phunukna bagwi manjak tongni chwng kwrwi kwtal yapri. Hingkhe hadi, chwng phai malai phaikha takhuk Manoj Debbarma je miya Gabodi hatio truck malkhung bai pherjaknai langma arinani bini babu no bo takhuk Manoj Debbarma bini babu. Hingkhe miya Manoj Debbarma koita o nokni ongkhormani? Bo to omo somoyo no je 7ta. Phungni? 7ta phungni. Phungni, oh. 7ta o khe bo bini school o thago, 7ta o. Bini school khe bo jaga sa? Bini ayang Gabordi Joladrop. Oh, Gabordi Joladrop. Hingkhe to nono je nini sajla Manoj Debbarma je phungo ongkhorwi phaimani, koita jora nwng nini bwsalano nukha? Mwkhang last ni. Koita jora mane? Mane phungni koita jora o nwng nini sajlano nok ongkhorwi phaimani nuk? 7ta sakha bwle. 7ta o na? Kaham kwrwng ongkhorwi phaimani ta na? 7ta phaimani bo aro school class khlai bai khe yang para phaikha. O para kwchamo phai sokphaikha ta? Mairok baklaina hinwi. O, kheto bo khlai lai tonglai na? Kheto khlai tongo. Hwnkhe bini da chikon bai mai baklainani hinwi phaikha ta yang. Hwnkhe phirok pura aro kita ha bo? Gabodi. Gabodi se khe karo khe accident kha ta ko. Nono sabo Ta phai phuru bo bini juta nugwi phaio. Oh, nono Ta juta tongkho tabuk se lama o. Acha, nono puila bahai khna kha, jekha nwng sakha de. Puila khnama to, sabo se. Sabo sa nono? Sabo sakha bo. Pogwi tongkha ble. Oh, bwswk omor wngkha na? Ha? Manoj Debbarmani. Bo 76 o achaio. 76 o achaio. Khe koi bosor wngkha na? 76 ni bo. 76 ni December o achaio. Oh, bo chakri ma bwswk rok balok kha? Chakri ma to bwswk wngkha na ta. Bwswk kakhna si to. Acha, hwnkhe bini chwrai rok khorok bwswk tong? Chwrai rok khe khoroknwi. Chwla. Mangnwi bwrwi. Mangnwi bwrwi. Bwrwi. Bo class o porikha? Bwrwi okra khe tabok medical o pori tongo, doctor wngna phone. Oh. Kusu khe? Kusu khe abo class 3 rogo se pori tongkho. Oh, chwrai, chwrai kho ta na? Chwrai kho. Abo bo taklai se borti wngrok. Oh, ang khe college o. Oh. Agartala bo jaga tong sa? Agartala ni romdi, Abhoynagar bazar ni yang ta kaisa pugala to wngwi kwrwi ja, tila. A tila o. Abono hwno Asadi Para. Oh. Asadi Para, aro no borok dalan tanglai kha. Nijini nok da na? Nijini nok. Acha, hwnkhe tabuk to o jaga o chwng spot o nukha, truck malkhung bai pherwi bwtharjakmani. Hwnkhe truck malkhungni number bo already nono phunukha chwng chini mampili ni bisingtwi. Hwnkhe tabuk tamo uansugwi tong? Abo chaloknai driver rokno, gari malik rokno tamo uansuk? Chaloknai tamo? Je gari chaloknai driver je bono pherna nai, bono bo bahai majra rwnai, omai rok bono uansuk. Oh, abo tabuk tamo khalai ang sanai, abo to sorkar ni bepar. Ha. Jodi abo jodi case rok khlai khe abo to bichar ni bepar. Abo to ang sai maya. Hai da. Ani abo to ani ichha ble. Tamo khe bono sasti rwnai abo ang sai maya. Abo to bichar ni bepar. Adalot ni bepar. Hai da. Tabuk bo nini sajla Manoj Debbarma ni mang kwthwi rok nukha. Ma kwthwi? Nini sajla thwimani ora nukha kwthwi. Kwthwi yang nukya kho, tabuk sok bai se nuknai. Oh. Wa aphuru koi mo se o hapaina bwkhak da. GB o, GB o. GB o ya. Oh, hapaina o. Hapaina bwkhak. Ar tong hwnbai hospital. Ya ro. Oh, postmortem bagwi hojak. Hake ani o, ani bwsa chwla tei masa kusu bini bo phaio. Bo thangwi naikha ta. Hingke aro hoito phone ako khlai khe ang sai mano. Acha. Hingke tabuk takhuk Manoj songni nini sajwk sajla song koi bhai koi bun? Dui bhai dui bun. Oh. Bebak tongbai khuna? Ha, bebak tong khe bo simi kwrwi ta. Nini mung khe tamo sa? Amna Torit Debbarma. Torit Debbarma. Thwinai ni bini babu ta na? Ha? Je thwinai Torit, je Manoj Debbarma ni bini babu ta na? Babu. Hingke khapani takhuk tei bukhuk song bo to chakra bo wngkha, bura bo khai thangkha bo aswk clear khe bo kok sai manliya. Bo bura borok ba, norok bo bini nungwi no norok sai mankha nang hingke chwng tei bo oro phunugwi tongnai manjak tongdi soya kwrwi khe tongya. Rongmala kamio chwng khlaiwi chini takhuk Manoj Debbarma je langma chomani bwkhaktwi. Khapani takhuk tei bukhuk song belai no kha sajaknai, bwkha sajaknai, omo kheno belai kheno uanama singcha.